Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, rejeita informasaun ne'ebé virál iha média sosiál kona-ba kada sarani sei kontribui 10 dólar liga ho vizita Amu Papa nian, no konsidera informasaun falsa. Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hato'o lia hirak ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Arkidioseze Metropolitana Dili, tersa-feira, loron 9 fulan Jullu tinan ne'e. Sua Eminénsia Dom Virgílio hateten, la iha orientasaun husi Uma Kreda no Komisaun Nasionál kona-ba atu halo kobransa 10 dólar ba kada sarani sira. Ne'ebé husu ba sarani sira labele fiar informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál kona-ba kada sarani ida sei kontribui 10 dólar liga ho vizita Papa Francisco mai iha Timor-Leste iha fulan Setembru tinan 2024 ne'e. Informasaun, ha'u hatene katak la iha orientasaun ida atu halo kobransa 10 dólares. Ne'e, husi ne'e ami seidauk, husi parte ne'ebé Uma Kreda hamutuk ho Komisaun Nasionál Igreja ho Sarani nian, la iha orientasaun ida atu halo kobransa. Tanba governu, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona, ha'u la repete, mas tanba razaun ida-ne'e la iha kobransa, la iha kobransa ida. Ne'e duni karik ne'e bele, entaun, atu dehan katak la iha orientasaun ida husi ne'e atu halo kobransa. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.